Lai Siangtho khatna sungah Topa Pasian i hehpihna le eite kisik kik lehang Topa Pasian in hong maisak thei hi cih thute i za hi. Sam Lai Siangtho sungah zong kimaisakna mah eite in ah i za leuleu a, Lai Siangtho nihna ah eite in ah Kha Siangtho Pasian i huhna tawh i nuntak ding thu Mi Siangtho Paul in ama i laikhakna tungtawn panin eite tha hong pia hi. Lungdamna Lai Siangtho i et leuleu ciangin Topa Jesu in ah gentehnate tawh thu a hilhna thu i za leuleu hi. A masa penin Topa Jesu in ah bang gentehna tawh genteh ahi hiam i cih leh, khaici le lopa ci ni. Khaici pen Topa Pasian i kammal hi a, lo pen hih leitung hi ci-in ah Topa Jesu in ah a tawpna lamah eite nungzuipite in ah hih gentehna thute i a khiatna a dot ciangin ah gen kik hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah an kamtang thu tawh thugentehna hong nei to leuleu hi. Hih Lai Siangtho sungah i zak an kamtang pen ei kiang ei lamah om an kamtangte tawh zong kibang lo kha thei mai ding hi. Tua hi in ah a thumna leuleu ah Topa Jesu in ah silngo tawh gentehna thu gen leuleu hi. Tua hi in ah tuni eite in ah nute pate i pawi ni zong bawl hi hang. Hih Lai Siangtho tawh ento khawmkhawm le hang. A masa penpen in ah nute pate pawi i bawl ciangin ah eite in ah Mi Siangtho Joachim le Anna te i pawi pen nute pate pawi dingin ei a diakdiakin ah Kawlgam ah kiciamteh hi. Leitung bup in ah nute pate pawi bawl ding ci-in ah Catholic pawlpi in ah thukhun nei tuan lo hi. Ahi hangin ah a sawt lo in ah Pope Francis in ah Grandparents' Day, Mi Siangtho Joachim le Anna te i pawi ni pen, grandparents cih ciangin pute pite i pawi cih ding hi mai lo diam aw ei pau in. Tua hi in ah hih KL Tatana sung bang hi leh amau tuni bawl ding uh hi. Ahih kei leh maikal hiam maw? Tua hi in ah Grandparents' Day, tua pite pute pawi. Tua hi in ah Pope Francis in ah bang hangin ah hih bawl hiam cih zong eite in ah ngaihsut ding thu pawlkhat om. Bang hang hiam cih leh tuni tuhun ciangin ah ei hih tengah om nasemte in ah zong i kim i pam a mite i tatdan a diakdiakin ah Sente khawng amau i kibawl dante en le hang khat veivei ei lam tawh kibang khol lo. Teek mahmah kum 70 kum 80 bang pha ta leh amau na mah sem tangtang veve. Tua hi in ah a tamzaw pen zi le ta a neih khit uh ciangin inn panin ah tuankhia in ah piteek puteek ci ni, amau bek om e maw? A tampi takte, a tamzawte ci mai ni maw? Tua hi in ah hih a khangto zaw deuh gamte ah kitua ci om. Tua hi ciangin ah kum 60 kum 70 pension la khin, retire dih khin, tate mo khak khin, tate mote guan khin, zite guan khin, mote kikhak khin leh inn ah a cian pen nute pate bek hong suak ta. Tua hi ciangin ah hih nute pate hong kum tam semsem uh ciangin ah tate in ah zong amau tate na nei in ah a tute hong suak e maw? Tua hi in ah kuamah ki-en zo khol tuan lo. Tua hi ciangin ah damdam a hih kum tamte a diakdiakin ah kum 70 tungsiahte leitung level tawh en le hang pen damdam a kinawl khin tawh kibang. Tua hi ciangin ah pite pute ci mai ni maw, kum 70 tungsiah pen khangham ta ci mai ni. Tua hi ciangin ah kep ding kisam bangbang hi ta leh, a neu lai uh a, ahih kei leh eite i neu lai a nute pate dinmun ah a din lai uh a hong cin hong kepnate eite in ah phawk kik ding deihna tawh. Bek tham lo in ah tuni tuhun ciangin ah ta nei lo lah hi tuan lo, ahi hangin ah mi tampi takte in ah a nu a pate uh pen lu uyungte ah kipuak ahi ve. Maw, lu uyungte ah piteek puteekte kikepna kipuak. Tua in ah pawlkhatte bang pen ut lo pipi ah a tate in ah puak tantan. Bang hang, kem nuam lo uh, kum tam khin ta ahih ciangin ah kem nuam nawn lo uh. Amau a ding a uantho uanpu hi ta. Tuni leitung nuntakna tawh kizui in en le hang pen mi tampi takte pen i nasep i silbawl tawh i sum thalawhna teng tawh i hunte bei, sah laisinna tawh ta neite bang hi leh sangkhah, naupangte sangpuak dawn kik zel cihna teng tawh tate a dinga a buai uh inah nute pate a teek khinsate et dinga kilawm, khoi dinga kilawm nute pate zong pen kikhoi nuam nawn lo dinmun hong suak ta. Tua hi inah tua pen a dahhuai mahmah dinmun hi. Tua hi inah ei mite inah tua dan a i hih khak loh ding thupi hi. Mundang gamdang koikoi i tung zong inah eite inah ngeina a hoih lote pen i cin khak loh ding thupi maw? Tua hi inah bang ngeina, bang ngeina hi zongin, lumu i lam ahi ta leh, biakna ahi ta leh, i kim i pam ah i nuntak ziate ah ngeina hoih lote tawh i kituah khak ciangin ah eite inah tuate pen i nawl khin ding thupi. Ngeina a hoihte eite inah i lak ding thupi. A hoih lo ngeinate pen i cin khak loh ding thupi. Tua zong eite inah i kidop ding a hoih mahmah thu khat hi. Tua hi inah Pope Francis inah pitek putekte kum tam khinsate, loneliness ci maw, loneliness, a thi cian san muh. Tua inah kilungzuang ta maw, ei kum 70 val khin le hang pen sep ding lua zong om nawn lo. Ahi hanga i kim i pam ah tu laitak ei Malaysia bang en le hang kum 70 kimkim na sem tam mahmah ei maw, Sente khawng. Tua inah amau zong ta nei lo hiam cih leh lah hi tuan lo, ta nei lua kisa, tu khawng zong nei. Ahi hanga amau tuam om, a tate, a tute, a tuam a om, kha khat a khat vei cihte khawng kimu. Tua nangawn a ki-it mahmahte, a kipha mahmahte cih ding hi. Tua inah pawlkhatte pen Chinese New Year cihte khawng a thupisakna uh pen tua hang ahi ve. Bang hang hiam cih leh kum khat a khat vei tua ni bek a amau kimu tangtang. Tua ciang kum khat a khat vei kimu ahih ciangin amau a holiday, tua holiday pen tua zah kan a amau a dia thupi om lo. Tua hi inah tua zong pen thu tuam khat ci ni. Tua hi inah ei mite i hih leh i teekte ci ni maw, ahih kei leh i pite, ahih kei leh ei mahmah a ding inah i nute, i pate, i tate a ding inah a pute uh, a pite uh, tuate tawh i omkhop pen a etlawm mahmah le Pasian thu tawh zong a kituak mahmah nuntak zia hi cih pen eite inah phawk tawntung ni. Tua hi inah Parents Day, mi bah mi a pawi ni pen bang hun a kipan hiam cih Kawlgam ah maw, eite inah Kawlgam buppi ci mai ni, a koikoi ah mi bah mi a pawi ni ci inah eite inah i bawl tangtang hi. Tua pen a hoih mahmah ngeina khat hi. Tua pen koikoi i tung zong inah i kepcing ding thupi mahmah hi. Bek tham lo in hih nute pate pawi ni bek ah eite inah nute pate phawk ding hi tuan lo hi. A tawntung in amaute na sep nawn kei uh leh, ahih kei leh inn ah ei tawh i omkhop leh zong a tawntung in nute pate pen i phawk tawntung ding, i kep ding, i cin ding. Bang hang hiam cih leh nute pate i cih pen Topa Pasian inah leitung mite hong bawl a kipan inah amah inah leitung bei dong mihingte i khan semsem nading, khat le khat i kicin ding, i kikep ding inah nute pate tungah tavuan apsa ahi hi. Tua ciangah Kawlte mahmah inah zong nute pate pen Ananda Gaingwin ci hi. Nute pate pen Pasian dinmun ah a dingte, i leitung pasiante ahi uh hi. Tua hi ciangin ah nute pate pen eite inah Kawl yincih mu hi ta leh, ei mite i ngeina tawh hi ta leh zong zahtak ding, kicin ding, kikep ding, tua pen a kilawm mahmah, Pasian thu tawh zong nakpitakin a kituak thu khat ahi hi cih pen eite inah a thakin ah phawk beh ni. Tua hi inah hih Lai Siangtho tawh enkhawm le hang, Lai Siangtho sungah Topa Jesu inah gentehna tawh thu gen a, tua amah i gentehna a masa inah bang ahi hiam cih leh, lo neipa inah a nasemte khaici vawh dingin sawlin, tua khaicite hong po tak ciangin a kivawh lo, amaute i vawh lo gampate ci ni maw, tahun ci inah, lopa hi ve maw. Tua inah lopate zong hong po hi ci hi. Nasemte inah hihte koi pan hong pai hiam? Ko ka vawhte uh hihte hi lo hi, a cih tak ciangin ah dawimangpa inah a vawh hi ci. Tua hi leh i bot diam ci, bot lo ding ci maw, Topa Jesu inah bot lo ding, khangkhawmsak ding ci hi. Tua inah i bot khak leh a vek khempeuh in a hoih tawh a hoih lo tawh kibotkhia kha ding hi ci hi. Tua hi ciangin ah a tawp dong mah khangsuak phot hen ci inah Topa Jesu inah vaikhak hi, gen hi, tangthu sungah maw. Tua hi ciangah eite inah i theih ding thu inah i nuntakna sungah a hoih le a hoih lo pen a tawntung inah a tonkhawm hi cih pen i phawk ding thupi hi. Tua inah tua a hoih le a hoih lo a tonkhawm pen bang hun ciangin ah a bei ding hiam cih leh ni tawp ni ciang bek inah a bei ding thu hi. Tua inah tua a hoih lo pen eite tawh i kiangah, i kimah, i pamah, ei sung mahmah zong om thei lua thu hi. Tua pen eite in ah bang tawh zo ding hi hiam cih leh thudikna, thumanna le Pasian thu le la tawh tua a hoih lonate eite in ah i zawh ding thupi hi. Tua hi ciangah Mangte in ah bang ci hiam cih leh Mangpau in weed to seed ci, weed ci ciangin ah lopa, to seed ci ciangin ah khaici, lopa ci panin ah khaici ci ci. Tua ciangah eite in ah i sung mahmah ah a hoih lo zong om thei. Leitung bei dong hoihna le hoih lohna pen a tonkhawm den ding ahi hi. Tua ciangin ah eite in ah Topa Jesu i vang, Topa Jesu i hong hehpihna, Topa Pasian in hong hehpihna hang tawh eite in ah hih weed ci ni maw, khaici ahi lo, lopa ci, to seed maw, khaici a, a hoih a, a gah ding a eite in ah kikhel thei hi ci hi. Tua in ah Topa Jesu i vangliatna hang tawh eite a hoih lamah kinungta thei hi. Hoih lohna in ah hong zawh loh nadingin, hoihna in ah a zawh theih nadingin ei mahmah in ah kihanciam thei hi cihna thu ahi hi. Tua hi in ah leitung bei dong hoih lohnate i kim i pam ah om tawntung ding, tuate a tawntung in ah i dal zawh nadingin ah kigingkhol den ding hi hang. Tua hi ciangin ah hih mun ah a thupi penpen in ah bang ahi hiam cih leh nute pate hi. Kitenna sacrament thu a kibawl ma-in Pasian thute kisin ah inquiry-te kibawl hi. Tua hi in ah tom mahmah hi. A taktak a ci lehang kitenna i cih pen kha 3, kha 6, kum 1 cih dan in ah a thupai zia ah kigingkhol ding ahi hi. Tua hun sungah nute pate dinmun ah i din ciangin ah sep ding, bawl ding, zuih ding a kilawm thu le late a manlang theithei in ah siate in ah hilh hi. Hih sungah bang thu pha hiam cih leh nute pate i a lian penpen a tavuan khat in ah bang hiam cih leh sa i, wui i, ne i maw, nek ding dawn ding, gilkial dangtak sak lo ding, nikten puansilh pia ding, omna ding vaihawmsak ding tua. Tua khit ciangin ah ei Catholic pawlpite a dingin ah thupi mahmah in ah pilna siamna guan ding ci hi. Tua in ah nute pate in ah leitung pilna siamna, a pualam ah pilna, leitung pilna, kumpi lam pan pilna, tua ding pen kihanciam mahmah hi napi in ah a tawntungin eite in ah i zuih zawh lo eite in ah thu khat in ah bang ahi hiam cih leh Pasian thu le la lamah eite in ah pantah zo mahmah lo hi hang. Nute pate 100 ah 80, 90 in ah Pasian thu ah pantah zo kilkel lo hi hang. Tua in ah Pasian thu ah pantah ding nute pate in ah tavuan lianpi tak nei hi hang. Tua ciang tuni nute pate pawi ni i bawl ciangin ah nute pate a khinsate in ah i tavuante phawk kik ni. I tavuante phawk kik ni. Tua khit ciangin ah tate in ah zong nute pate tungah sep ding bawl ding a kilawm Lai Siangtho sungah Piancil Lai Siangtho kipan Mangmuhna ciang dong ci mai ni, nute pate zahtak ding Lai Siangtho in ah mun tam veipi hong gen hi. Topa Pasian in ah Sinai mual tungah Moses kiangah, Moses tungtawnin thukham a piak ciangin ah Pasian tawh kisai khenkhat, mihingte tawh kisai thukhamte khenkhat pia hi ci hi. Tua hi in ah suangpekpi nih pia hi kici hi. Tua hi in ah khat lamah Pasian tawh kisai, kei lo ngal Pasian a dang na bia kei un cihte hi zongin, tua hi in ah a dang khatah mihingte tawh kisai, mihingte lam pan ah i zuih ding, mihingte tungah i bawl ding thukham, zuih ding thukhun. Tua hi in ah a masa penpen in ah bang ahi hiam cih leh nute pate zahtak un ci hi. Mihingte in ah i zuih ding thukham a masa penpen in ah i nu i pate zahtak ding, amau i hong thuhilhnate mang ding cih ahi hi. Tua hi ciangin ah eite in ah Topa Pasian in ah Moses tungtawn panin Israel mite na pia, tuni tun ciangin ah ei leitung mite khempeuh Pasian thu hong kizel ahih khit ciangin ah i zuih ding i tavuan eite tungah nakpi takin ah om hi. Nute pate in ah zong i tavuante zawh sawm ni, tate tungah tavuan ci ding kisam mahmah hi. Ta neih bek tawh eite tavuan a ci hi nai lo hi hang. An nek tui dawn i piak bek tawh tavuan ci peuhmah lo hi. Nikten puansilh i piak bek tawh tavuan ci nai lo. Om nading, khawl nading, inn le lo a om hangin ah tavuan ci nai tuan lo. Leitung pilna siamna boih sang pipi, tua zong pen tavuan ci nai tuan kei, a taktakin ci lehang. Tua hi-in ah Pasian zahtak ding, Pasian it ding, Pasian thu thei ding, tua hi leh bek tavuan ci hong suak pan hi. Tua hi-in ah Pasian thusinna pen nakpi takin ah thupi hi. Leitung pilna siamna zong thupi mah hi. Tua pen kuamah gen kul lo, mi khempeuh in ah kihanciam in ah Pasian thu le la hilh ding pen kuamah peuhmah in ah hamtang ngaihsut lo hi hang. Tua pen i kipuahphat ding a hoih mahmah thu khat hi. Tua hi-in ah nute pate in ah tate thudik thumante hoih takin ah hilh leh, den a i gen mah bangin a yaing a saing ahih kei leh khaici ahi lo, lopa ci ci mai ni maw. Tua panin ah damdam in ah, damdam in ah Topa Jesu i vangliatna hang tawh a kikhel thei, a hoih khaici ah a piang thei thu ahi hi. Tua hi-in ah nute pate in ah tate hoih taka i pattah ding tavuan tua zong, tuni nute pate pawi ni i bawl ni in ah phawk ni. Tate in ah zong nute pate tungah sep ding bawl ding a kilawm tavuante sep sawm ni. I neu lai in ah hong cing, hong kem, i puante hong naisak, hong sil, hong kha, a tawntung in ah hong cing den uh hi. Tua mah bangin ah i nute i pate a kum tam khit ciangin ah zong eite in ah amau tungah eite in ah a kilawm a kituak in ah i bawl ding kisam hi. I bawl ding kisam hi. Numei i hi zongin, ta pasal ahi zongin, i vek khempeuh in ah nute pate tungah tavuan kinei hi. Tua in ah i zak ngei zelzel sagapung in ah bang hiam cih leh nute pate kop khat ci ni maw, nu le pa in ah tate nga sawm ciang pen vak lah lo hi. Ahi hangin ah hih ta nga, ahih kei leh thum, li, nga, sawm ci mai ni maw. Hih tate in ah nute pate nih ahi bek pen a gol khit uh ciangin ah en kik zo nawn lo hi ci hi. Tua pen ei le ei kisitsin hi, ei le ei mahmah hi lel, mate, midang hi lo, ei le ei mahmah hi. Tua in ah unau li le nga a tawm pen pha, ei mi a tamzaw ci ni maw, thum, li, nga, sawm zong a pha om ni. Tua in ah i nu i pate in ah eite hong khansuak hi. Eite in ah hih ta sawmte in ah, hih ta ngate in ah nu le pa nih ahite i cing zo hiam, i kem zo hiam, i lungkimsak zo hiam, ei le ei i ki-etphat ding thupi mahmah hi. Tua hi-in ah tua pen nute lam pan, pate lam panin ah tavuan, tate lam panin ah zong tavuan ahi hi. Tua hi-in ah Topa Jesu i gentehna thu a nihna en to leuleu le hang, khaici a diakdiakin ah an kamtang ci hi. Tua hi-in ah Lai Siangtho pen Israel gam ah ki-at ci ni maw. Hi-in ah tanglai tuma kum 2000 lai pek a ki-at hi-in ah, amau i khaici pen eite zong tung ngei lo, mu ngei lo hi ciangin ah thei khang in ah, amau i context tawh a kigelh hi-in ah, cihnopna eite in ah an kam bel ei lamah hiang khawng nei sam lo maw, vasa in ah bu bawl sam lo, an kam tungah maw. Tua in ah cihnopna, khaici ahih kei leh singkung khat peuhpeuh hi ci, ci mai ni maw. Tua in ah tua singkung no ahih kei leh tua khaici pen hong po in ah, hong sel in ah, hiangte om in ah, tua tungah vasate in ah bute sa thei, a bute lam thei, om thei cih ciangin ah, hih khaici, a po khaici, hong dawkkhiat khaici tungah mite kinga, mite in ah beel cihna ahi hi. Tua ciangah belhtak i hih ding upna lamah a diakdiakin ah eite in ah a muanhuai, a belhtakte i suak ding thupi mahmah hi. Tua in ah, den a Topa Jesu in ah zong hong gen khin hi, khaici in ah upna tawh kibang hi ci maw. Tua ciangah ei upna pen mite in ah ei upna tungtawn pan a bu a lam ding uh, ei upna kinga a eite in ah a belhtak, a muanhuai, upna neite i suah ding tua pen hih khaici tungtawn panin ah a thakin ah phawk beh ni. A dang khat leuleu ah Topa Jesu i gen a tawpna silngo ci ni maw, silngo tangthu ci ni. Tua in ah silngo i cih pen nate a khangsak, ahih kei leh a limsak maw, tua ciangah a huh ci ni maw, na khat peuhpeuh pen a hoih zaw ding, ahih kei leh a khangsak dingah a huh, a kizang na hi. Tua ciangah ei i nuntakna mahmah zong mite adingin ah a huh i suah theih nading, mite adingin ah a manpha i suah theih nading, mite adingin ah eite in ah zat loh a kiphamawh, mite i belhtak, mite adingin ah khantohna a piangsak i suah theih nadingin ah eite tuni Lai Siangtho tungtawn panin ahi zongin, nute pate pawi ni ah, nute pate tungtawn panin ahih kei leh zong tate tungtawn panin ahi zongin eite in ah, hih i zak Topa Pasian i kammalte i zat theih nadingin ah hanciam ni. A tawpna kong gen nop thu in ah bang ahi hiam cih leh, pilna, siamna, gotna in ah leitungah a hoih penpen thupha bawlna hi ci hi. Maw, pilna, siamna, gotna in ah. Tua ciangah nute pate in ah i tate leitung pilna siamnate i got mah bangin Pasian thu le la lamah zong i mangngilh loh ding. Hih Pasian thu le la theihtheihna, Pasian zahtakna, mi khat le khat ki-itna, tuate i tate tungah zong hih khaicite i vawh ding kisam hi, i piak ding kisam hi, i khansak ding kisam hi cihte phawk ni. Tua hi in ah pilna, siamna, gotna in ah nute pate le ei a midak tuamtuamte in ah tate tung le khangnote tungah a lian penpen thupha bawlna hi a cih mah bangin eite in ah zong Topa Pasian mai-ah a dik a hoih, mite tungah thupha a bawl, eite mahmah zong a muanhuai, a kip a kho upna a neite i suah theih nadingin ah hanciam ni. Tua hi in ah a kisam thupha hehpihna tuamtuamte zong Missa biakpiakna sungah ngen khawm ni.